Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Евелина, мӕ тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Цӕгат Ирыстоны ныридӕгӕн 30 000 сомы бӕрц иухаттон фиддон райстой 830 мобилизацигонд адӕймаджы. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министр. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ма ноджы уӕлӕмхасӕн хуызы ӕндӕр фиддонтӕ фиддзысты, мобилизацигонд чи рцыди, уыдоны бинонтӕй фӕкӕсынхъуаг кӕцытӕ сты, уыдонӕн. Уый размӕ хъусынгӕнын кодтам, республикӕйы мобилизацийы хыгъды чи ис, уыдонӕй алчидӕр иу хатт кӕй райсдзысты фӕйнӕ 30 000 сомы. Уымӕй уӕлдай ма сын сӕ бинонтӕн бакӕндзысты социалон ӕххуыс. Ацы къуыримӕ Цӕгат Ирыстоны фӕндӕгтыл госавтоинспекцийы кусджытӕ баурӕдтой ӕвдын дыууӕ расыг шофыры. Ӕдӕппӕтӕй та фӕндаггон змӕлды фӕтк скъӕрджытӕ фехӕлдтой 5785 хатты. Дзӕуджыхъӕуы администраци нын нӕ редакцийӕ ӕрдомдта 30 милуан сомы бӕрц. Зӕгъгӕ, дам, нын сӕ хъуамӕ баххӕст кӕнат, интернационалон хӕстонты тыххӕй цы видеоӕрмӕг систат, уымӕй, дам, нын нӕ хорз репутаци кӕй фехӕлдтат, уый тыххӕй. Уӕ зӕрдыл уын дарын, нӕ видеоӕрмӕджы иу бинонты дӕнцӕгыл кӕй равдыстам, Афганистаны цы хӕстонтӕ уыдысты, уыдоны райхалинаг фарста. Адӕм дӕсгай азты ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, закъонмӕ гӕсгӕ сӕм цы цӕрӕн бынат хауы, уымӕ. Хицауадӕн сын сӕ бон ӕхца ссарын не нтысы, дӕнцӕгӕн ӕрхастам Джызӕлы кругыл цы флагшток ис, уый. Уый сывӕрынӕн куыддӕрты ссардтой 30 милуан сомӕй фылдӕр. Стӕй та ма йӕ даргъдӕр фӕкодтой иу миллионӕй. Ам фӕнысан кӕндзыстӕм, администрацийы тыххӕй репортажы ныхас кӕй нӕ цыд. Цӕмӕдӕр хицауад ныхасы федтой сӕхи. Уый иу хабар, фӕлӕ ма нӕм цы писмо ӕрбарвыста администраци, уым фӕнысан кодтой, флагшток горӕтӕн кӕй балӕвар кодта Новосибирскӕй компани. Цымӕ ахӕм стыр лӕвары тыххӕй раздӕр цӕуылнӕ фехъусын кодтой? Зӕгъӕм, куы йӕ ӕвӕрдтой, уӕд. Иу информацион ресурсы дӕр уый нӕ фӕнысан кодтой, суанг ма хицауад ӕмӕ сӕргълӕууӕджы пресс-службӕйы дӕр. Тынг ӕнкъард хабар у, администраци уыцы репортажы сӕ репутацийӕн зиан йеддӕмӕ ӕндӕр проблемӕ кӕй нӕ федта. Мах та уыцы дӕнцӕгӕй фӕндыдис ӕрмӕст приоритетты тыххӕй зӕгъын. Нӕ республикӕ федералон бюджетӕй райсдзӕнис 646 милуан сомы бӕрц бюджеты хӕрдзтӕ ӕмӕ ӕфтиӕгтӕ бахыгъдӕн. Уымӕй уӕлдай ма нын Уӕрӕсейы хицауад рахай кӕндзӕнис 230 милуан сомӕй фылдӕр ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады системӕйы ххуысӕн. Росмолодежь та ма нын рахай кӕндзӕнис 105 милуаны фӕсивӕдимӕ баст политикӕйы райрӕзтӕн. Уӕрӕсейы хицауад сфӕнд кодта уырыссаг ӕвзаг фӕсарӕйнаг ныхӕстӕй бахъахъхъӕнын. Ахӕм закъоны проект бахастой Паддзахадон Думӕмӕ. Афтӕмӕй уыцы проектмӕ гӕсгӕ нӕ бӕстӕйы цӕст дардзысты, цӕмӕй адӕм пайда кӕной литературон уырыссаг ӕвзагӕй. Ӕмӕ ма дзурой, уырыссӕгтӕй баивын кӕй ис, ахӕм фӕсарӕйнаг ныхӕстӕ. Ацы къуыримӕ рабӕрӕг ис, Цӕгат Ирыстонӕй ма Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы кӕй фӕмард сты ӕртӕ хӕстоны. Касаты Виталий, Александр Коцур ӕмӕ Евгений Абашкин. Абоны бон бӕрӕг у Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмард сты 128 адӕймаджы, Хуссар Ирыстонӕй та 11. Иннӕ азмӕ нӕ республикӕйы бюджеты нысан кӕнынц 38 миллиард сомӕй фылдӕр ӕфтиӕгтӕ. Хӕрдзтӕ та уыдзысты 39 миллиардӕй фылдӕр. Афтӕмӕй дефицит гӕнӕн ис ӕмӕ уыдзӕнис иу миллиард сомы бӕрц. Фӕлӕ хицауад тынг зӕрдӕ бавӕрдтой, кӕй йӕ сыхгӕндзысты уӕлӕмхасӕн ӕфтиӕгты ӕмӕ резервон фӕрӕзты фӕрцы. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ рхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мӕ нӕм ӕвӕрут лайктӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, Телеграмы, ВКонтакте кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!